געדענק איך פעמפער די גאנצע זאך. אז שפעטערדיגע דורות, שפעטערדיגע דורות זאלן זאגן משיחי מאיר איז פריערדיגע. נעם פסח לשמה. דינסטאג בא תשע"ט. ברוכים הבאים בשם השם עיגון שיעור תורה די גרויס כבוד מקבל פנים זיין די גאנצע חשובע עולם, היינט האבן מיר איינער פון די גדולי רבנים אין מאנטריאל הרב הגאון רבי יעקב אלי' אונסדארפער שליט"א רב ר"מ מתיבתא ראשית חכמה מאנטריאל רעדט וועגן די וויכטיגע נושא עס כאפט מיר א ציטער לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה לשיטת הנודע ביהודה באר מים חיים הרב אונסדארפער שליט"א. יעדער זעט אין די סידורים איז געדרוקט כסדר ביי יעדע מצוה שטייט פארדעם לשם יחוד פאר מען טוט אן א טלית לשם יחוד מיט די גאנצע הנה מוכן מזומן פאר מען תפילין לייגן פאר ברכת המזון פאר אתרוג בענטשן יעדע מצוה פאר ברוך שאמר שטייט אויך אין די סידורים געדרוקט, אבער עס טוט זיך א גרויסע איבערקערעניש אין די גדולי הפוסקים צו מען זאל טאקע זאגן לשם יחוד צו נישט, די נודע ביהודה איז דא א גרויסע תשובה אז מען זאל נישט זאגן, און ער פרעגט ער ברענגט גרויסע ראיות, די באר מים חיים, א לאנגע לאנגע תשובה וואס פרעגט אפ דעם נודע ביהודה, קוקט אביסל אויס פון אויבן אויף אז די חסידים זאגן יא און די מתנגדים זאגן נישט, ווייל דער נודע ביהודה שרייבט דארט אביסל שארף קעגן די מתנגדים, אבער די אמת איז נישט אזוי, ס'איז געווען גרויסע רעבעס וואס האבן נישט געזאגט, און ס'איז געווען גרויסע הייסע מתנגדים וואס האבן יא געזאגט. ס'איז דא איינער פון די גרעסטע מתנגדים פון א תלמיד פון נודע ביהודה דער חיי אדם, וואס מ'ווייסט ער איז געווען א גרויסע מתנגד, עס איז דא גאר גרויסע מעשות וועגן זיין התנגדות, און ער האט דאך געמאכט די געוואלדיגע תפילת זכאי וואס מען זאגט ערב יום כיפור, און עס איז געווען גרויסע, אמאל איז געווען אזעלכע דורות צוריק חסידים וואס האבן, וואס עס איז געווען שארף די מחלוקה, האבן זיי נישט געזאגט קיין תפילת זכאי אפילו וועגן דעם, מען זאגט צדיקים האבן געזאגט א אידישע טרער האט אפגעוואשן דעם תפילה, און ס'איז געווארן אזוי שטארק אנגענומען, אבער געווען באקאנט א גרויסע מתנגד געווען, ער ברענגט אין זיין חכמת אדם די גרויסקייט פון זאגן לשם יחוד, און נאכדעם איז געווען אנדערע, דער הייליגער דברי חיים האט געזאגט רבי חזקאל איז גערעכט אויפן נודע ביהודה, ער האט נישט געזאגט לשם יחוד, אין צאנז האט מען נישט געזאגט, אפילו דער בעל התניא האט נישט געדרוקט אין זיין סידור לשם יחוד, קיצור ס'דא וואס יא וואס נישט, אביסל ארום רעדן דעם ענין, נאר קודם די עברי טייטש, כמיין וואס רעדט מען דא הויכע זאכן, ס'איז הויכע זאכן אבער ס'דא א עברי טייטש'דיגע טייטש, אינטערעסאנט די כתב סופר אין פרשת בשלח, נעקסטע וואכעדיגע סדרה, אויפן פסוק אז ישיר משה את השירה ויאמרו לאמור אשירה לה', וואס איז די דאפעלט לשון ויאמרו לאמור, ברענגט ער פון אבן עזרא, פרעגט ער ויאמרו ויאמרו אשירה לה', זאגט דער כתב סופר, אידן האבן געזאגט שירה ביים ים האט מען געקענט האבן צוויי סארט כוונות, מען קען זאגן שירה ווייל זיי זענען ניצל געווארן ממוות לחיים, אריינגעלאפן אין ים און ס'איז דער אייבערשטער געמאכט א נס, ניצל געווארן אויף דעם דאנקט מען און מען האט געזען די מפלה פון די שונאים. אבער מען קען זאגן אן אנדערע כוונה, ווייל דעם אייבערשטער'ס נאמען איז אויפגעהויבן, ס'איז נתגדל געווארן דעם אייבערשטער'ס נאמען, מען האט געזען א גרויסע ניסים. האט יעדער איינער געזאגט פאר זיין חבר ווען ער האט געזאגט די שירה, אזוי זאגט די כתב סופר, זאלסט נישט פארגעסן ווען דו גייסט זאגן שירה זאלסט וויסן וואס אינזין צו האבן, זאלסט זאגן שירה ווייל דער אייבערשטער'ס נאמען איז גרויס געווארן, קודם שהתחילו לשיר אמרו איש לרעהו שיאמר כל אחד יעדער זאל זאגן קודם שמתחיל לשיר, פאר דו הייבסט אן זינגען האט יעדער דערמאנט דעם צווייטן שישיר רק לכבוד השם, זאל זינגען פאר די אייבערשטער'ס ולא לטובת הצלת עצמו, וזה ויאמרו לאמור, ויאמרו יעדער האט געזאגט פאר זיין חבר לאמור זאל זאגן אז אשירה לה' איך זינג צום אייבערשטן כי גאה גאה ווייל דער אייבערשטער איז זייער גרויס, סוס ורוכבו טייטשט די כתב סופר דורך די סוס ורוכבו רמה איז דער אייבערשטער גרויס געווארן ביים ים. ענדיגט ער צו על דרך שנוהגים רבים. אזוי ווי אסאך פירן זיך, לומר קודם עשיית מצוה לשם יחוד, וואס וויל מען זאגן מיט דעם? שמייחד המעשה רק לכבוד הקדוש ברוך הוא, כן הדבר הזה, מען זאגט לשם יחוד זאגן איך גיי טון די מצוה פארן אייבערשטנ'ס כבוד, אזוי טייטש דאס איז די כוונה לשם יחוד איך טו עס פארן אייבערשטנ'ס כבוד פאר דעם פאר דעם טו איך יעצט די מצוה, מען זעט פון די לשון אז ער האט נישט געזאגט אבער ער האט זייער גרויס געהאלטן דערפון, ווי ער זאגט די לשון נוהגים רבים לומר קודם לשם יחוד שמייחד המעשה ער טייטשט עס איבער, און דער חתם סופר אליין איז אויך באקאנט, די תלמידים ברענגען עס די קינדער. ער פלעגט נישט זאגן לשם יחוד, און ער האט געזאגט לכבוד נודע ביהודה זאגט ער נישט, כ'בין אבער מקנא די וואס זאגן עס. אינטערעסאנטע לשון. ער האט געוואוסט וואס ליגט אין די ווערטער, לכבוד נודע ביהודה האט ער עס נישט געזאגט, אבער איך בין מקנא די וואס זאגן עס. עס איז באקאנט אביסל אויך אז אין בעלז האט מען ל"ב בעומר בספירה נישט געזאגט לשם יחוד. אזוי האבן זיי אויך דעם ל"ב לכבוד די יארצייט האט מען נישט געזאגט ווייל ער האט נישט געהאלטן דערפון. אבער לאמיר אביסל איבער ארום רעדן וואס איז די ענין פארוואס די נודע ביהודה איז געווען דערקעגן, און קודם גוט מסביר זיין, און נאכדעם מסביר זיין וואס מען פרעגט אויף דעם נודע ביהודה. דער שואל, איינער שרייבט א תשובה צום נודע ביהודה, און דער שואל, איך האב נאכגעקוקט, איז געווען איינער ר' ישראל בער בלאך האט ער געהייסן, א תלמיד, א מאטערסדארפער רב איז ער געווען, ער האט געמאכט א ספר בינת יששכר, ער שרייבט צום נודע ביהודה, ער פרעגט אים אויף וועלכע נוסח מען זאל זאגן די לשם יחוד, עס גייט אפאר נוסחאות, שרייבט ער אים צוריק, שטאטס זאלסט מיר פרעגן אויף וועלכע נוסח מען זאל זאגן, פרעג מיך צו מען זאל עס זאגן, אזוי אזוי זאגט ער אים, און ער איז מסביר, איך זע אז דו האלטסט אז מען דארף עס זאגן, און ער שרייבט פון וואו ער ברענגט א ראיה אז מען דארף עס זאגן, און דער נודע ביהודה זאגט אים, פון וואו דו ברענגסט א ראיה אז מען דארף יא זאגן, האב איך פון די זעלבע סוגיא א ראיה אז מען דארף נישט זאגן. די סוגיא איז אין מסכת זבחים דף ב', די גמרא זאגט אזוי, ס'האט געפרעגט און ס'האט געזאגט די רבינא פאר רב פפא, רב פפא, שאד ביסט נישט געווען נעכטן נאכט ביים שיעור, מסתם ביסטו געווען אויסערן תחום האסט נישט געקענט קומען צום שיעור פרייטאג צונאכטס, האסט פארפאסט א שיינעם שיעור פון רבא. וואס רבא האט געפרעגט א שיינע קשיא און געענטפערט א תירוץ. וואס איז די קשיא וואס ער האט פארפאסט וואס רבא האט געפרעגט און ער האט געענטפערט, רבא אליין האט געענטפערט, געפרעגט אזא קשיא, זבחים דף ב', מיר ווייסן א גט דארף געשריבן ווערן לשמה, וכתב לה לשמה פאר די פרוי. א קרבן דארף מען אויך טוהן די עבודה, די שעכטן, די קבלת דם, די הזאת דם, לשמה, פאר דעם בעל הבית און פאר די קרבן, אז ראובן ברענגט א חטאת דארף מען טוהן די עבודה פאר ראובן פאר א קרבן חטאת. איז די קשיא איז, פארוואס ביי א גט איז די דין טאמער האט ער נישט אינזין געהאט גארנישט פאר קיינעם נישט איז עס פסול, ס'הייסט, דאס איז זיכער אז א סופר שרייבט א גט אז ראובן זאל גט'ן, ער וויל גט'ן זיין ווייב רחל, און ער וויל עס געבן פאר א אנדערע ראובן רחל, דאס הייסט שלא לשמה, איז זיכער פסול. אבער טאמער האט ער גארנישט אינזין געהאט, ער שרייבט א גט ראובן וויל גט'ן זיין ווייב רחל, ער האט נישט קיין ראובן, ער האט נישט קיין רחל, אז ס'וועט אנקומען איינער וואס וויל, וואס האט די נאמען, וועט ער האבן גרייט א גט. דאס הייסט סתמא איז נישט כשר מוז זיין לשמה. ווען א כהן שעכט א קרבן, ראובן קומט צום כהן, ער האט רחמנא ליצלן מחלל שבת געווען בשוגג, און ער דארף ברענגען א חטאת, ער גייט קויפן א בהמה ראובן, און ער זאגט די בהמה זאל זיין א חטאת פאר מיר, ער קומט צום כהן, ער זאגט ער זאל טוען די עבודה, און דער כהן איז מקבל די בלוט, ער שפריצט, ער טוט די אלע עבודות, אן א מחשבה פאר דעם ראובן, און אן א מחשבה עס איז א חטאת, די קאפ איז אים געווען אין די סטאקס, ער האט גארנישט געטראכט פון אז ער ברענגט דא א קרבן, פאר וועם, פארוואס, זאגט די גמרא, סתמא איז לשמה, ס'איז גוט. האט רבא געפרעגט וואס די חילוק פארוואס א גט לשמה סתמא איז נישט גוט און א קרבן סתמא איז יא גוט? אזוי האט רבא געפרעגט און רבא אליין האט געענטפערט דעם תירוץ, רבא האט געזאגט די חילוק איז פשוט, זבחים בסתם לשמן עומדין, אשה בסתמא לאו לגירושין עומדת, א פרוי. ווען א סופר שרייבט א גט דאס איז פאר ראובן וואס זאל גט'ן די ווייב רחל, ער קען נישט קיין ראובן, ער קען נישט קיין רחל, אז ס'וועט אנקומען איינער וואס הייסט ראובן און די ווייב הייסט רחל, חכמים רעדי א גט. דער אייבערשטער זאל אידן אלע מאכן שמחות און זיי פארגעלערנט זאגט ער אז אמאל די מעשה דער פונקט זאגט ער ווער אז דו דרייסט דיך אין וויליאמסבורג און יעדער צווייטער הייסט יואל איז נישט אזוי שווער אז מען טרעפט פונקט א נאמען וואס ער גרייט פון די נאמען עס איז דא אזא נאמען וואס קען אנקומען אזא נאמען ס'דא עס איז געווען זייער אסאך מיט דעם זעלבן נאמען דער סופר גרייט זיך אים באלד אן די די נאמען אויב ס'וועט אנקומען איינער מיט אזא נאמען זאל האבן גרייט איז אוודאי איז נישט כשר. וואס זאל איך זאגן, סתמא ווען ס'קומט אן שפעטער א חודש שפעטער איינער ראובן וויל גט'ן זיין ווייב, וועט מען זאגן אה סתמא איז סתם מיינט ער אים, וואס עפעס? ס'איז נישט די פרוי איז נישט געשטאנען צום גט'ן. מה שאין כן א קרבן הערט גוט צו אז א מענטש דארף ברענגען א חטאת, ער איז מקדיש די בהמה דאס זאל זיין פאר מיר א חטאת, א חטאת פאר ראובן. ער קומט צום כהן טוט די עבודה, דער כהן'ס קאפ איז נישט דא, ער טראכט נישט גארנישט, ס'איז סתמא, זאג איך סתמא לשמן, מסתמא איז עס אויף די זעלבע וואס מען האט עס שוין פריער מקדיש געווען, מען האט עס מקדיש געווען פאר א חטאת, מען האט עס מקדיש געווען פאר דעם בעל הבית, נו אוודאי דער כהן טוט די עבודה אפילו ער טראכט גארנישט, זאג איך פארט שוין מיט, און ס'איז סתמא פאר דעם פאר דעם פאר דעם קרבן פאר דעם בעל הבית, וועגן דעם איז סתמא גוט. וואס? יא, זאגסט זייער גוט, ווען א מענטש קומט צום סופר ער וויל גט'ן זיין ווייב ביסטו גערעכט, מען רעדט דאך דא סתמא מיינט ביי א סופר מיינט ווי רש"י רעדט אויס, א סופר שרייבט א גט פאראויס ער קען נאך נישט קיין ראובן ער קען נישט קיין סתמא ווי די לשון רש"י איז שיהא מזומן כתבו הסופר לשם לאה שיהא מזומן לכשיבוא אדם אצלו ששמו ושם אשתו כן ויתננו לו. דאס איז דא דא אוודאי סתמא איז נישט אזוי ענטפערט רבא. האט דער שואל וואס האט געשריבן צום נודע ביהודה געזאגט, ווען א מענטש גייט טון א מצוה, אזוי ווי א גירושין, סתמא איז נישט כשר, מוזט אינזין האבן לשם די אישה, אזוי אז דו לייגסט תפילין, מוזט אינזין האבן איך טו עס ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן טון די מצוה. ס'טייטש אז דו טראכסט נישט פון דער אייבערשטער, אז דו טוסט עס ווייל דער אייבערשטער הייסט טון די מצוה, איז דאס סתמא, אזוי ווי גירושין, ס'איז נישט כשר. זאגט דער נודע ביהודה, וואס רעדסטו? פון די זעלבע פלאץ ווי דו ברענגסט א ראיה אז פון גירושין אז סתמא נישט גוט, זאג איך, איך ברענג א ראיה פון דארט אז ס'איז יא גוט אזוי ווי קדשים, א מצוה איז אזוי ווי קדשים, אונזערע מצוות דאס הייסט קדשים, זאגט ער פונקט פארקערט, און פונקט ווי די קדשים איז סתמא כשר, איז א מצוה אויך כשר, ביי סתמא. דער שואל איז געווען עפעס א העכערע איד געווען, א גרויסער מענטש געווען, זעט ווי דער נודע ביהודה רעדט מיט גרויס דרך ארץ פאר אים, און ער שרייבט צו נאך עפעס א ווארט פארוואס מען זאל זאגן דעם לשם יחוד, זאגט ער ס'דא עפעס א ענין אז א מענטש טוט א מצוה זאל זיין במעשה בדיבור ובמחשבה, דו לייגסט תפילין, שאקלסט לולב, אז דו זאגסט אים לשם יחוד, האסט דיך שטערקער צוגעבינדן צום אייבערשטן, בדיבור אויך, במחשבה אויך. אזוי לייגט ער אראפ א ווארט, און די נודע ביהודה שטעלט זיך דאס דו זאגסט אז זאל זיין א קשר אמיץ בדיבור במעשה במחשבה, זאגט די נודע ביהודה הייליגע ווערטער, די אנשי כנסת הגדולה האבן מתקן געווען א ברכה, יעדע מצוה האט א ברכה, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין, זאגט ער די נוסח הברכה ליגט מרומז אלע סודות מיט אלע כוונות, אלעס ליגט שוין אין די ברכה, די ברכה איז שוין גענוג קשר בדיבור במחשבה, דארפסט נישט זאגן לשם יחוד צו דעם, אזוי זאגט ער, ליכא מידי דלא רמיזא בנוסח הברכה, והברכה היא התעוררות הדיבור במחשבה. מילא אז מען האט א ברכה דארף מען גארנישט זאגן, און ער זאגט דאך צו, איך בין מיך נוהג, ווען איך מאך א ברכה פאר א מצוה ליגט שוין אלעס אין דעם, ווען א מצוה האט נישט קיין ברכה, זאגט ער, דאמאלס זאג איך, ווי זאג איך טאקע די ווערטער, הנני עושה דבר זה לקיים מצוות בוראי, און ס'איז גענוג, וכל התיקונים למעלה נעשו מאליהם על ידי מעשינו. בקיצור נודע ביהודה זאגט אז א מצוה איז דומה צו קדשים, מען דארף נישט זאגן קיין לשם יחוד פאר דעם, ווייל סתמא איז לשמה און ס'איז גוט. וואס הייסט היפך מחשבה? היפך מחשבה הייסט נישט פאר דעם, איך וועל זאגן וואס הייסט א היפך מחשבה, די משנה ברורה ברענגט אויף א פלאץ, ווען איינער בענטשט, ער בענטשט מיט זיין קינד, הזן את העולם, ער בענטשט מיט זיין קינד, דאמאלס איז א היפך מחשבה, דאמאלס זעה איך אז ער האלט נישט ביי יעצט אזוי, און שפעטער כאפט זיך, כ'האב אויך געדארפט בענטשן, האב איך אים יוצא געווען, דער האט נישט אינזין געהאט צו יוצא זיין, אבער טאמער ער טראכט פון עפעס אנדערש, דאס הייסט סתמא. בקיצור, וואס זאגט דער נודע ביהודה? אז א מצוה איז דומה צו קדשים וואס סתמא איז לשמן, דו דארפסט נישט זאגן גארנישט, און מיט דעם וואס דו טוסט די מצוה איז עס געמאכט געווארן פארן אייבערשטנ'ס וועגן. אין די ברכה ליגט שוין אלעס, מ'דארף נישט. אינטערעסאנט מיר איינער צוגעוויזן א תשובה פון צעהלימער רב זכרונו לברכה אין א ספר מגדלות מרקחים, איינער שרייבט אים וועגן ס'איז געווען עפעס א פאטענט צו מאכן א ברית די פריעה מיט א כלי, די פריעה נישט מיט די ציפורים ווי די וועלט מאכט, נאר מיט א כלי. און ער שרייבט צום צעהלימער רב, צעהלימער רב איז אויסגעווען געווען א גרויסער גאון, ער איז א צדיק און א גרויסער מוהל אויך. ער שרייבט זייער שארף צו אים, ווי ווייט מען זעט אין די פוסקים אז עס דארף זיין מיט ציפורים, און אזוי איז מקובל, און ער ברענגט א ערוך לנר וואס שרייבט זייער שטארק, און ער מדייק פון א רמב"ם, חלילה לשנות אופן עשיית המצוה, מען זאל משנה זיין ממה שראינו מאבותינו ועושה אבותינו. נאכדעם שרייבט ער, דער נודע ביהודה זאגט אז ווען מען זאגט די ברכה, אלע תיקונים ווערן שוין געטון אליין דורך דעם וואס איך טו די מצוה. זאגט ער אזא אביסל אביסל א קבלה'דיגע לשון, דער צעהלימער רב שרייבט ער, ידוע שכל המצוות סולם מוצב ארצה, מען שאקלט אפ די לולב און לייגט תפילין, אבער ראשו מגיע השמימה ועושים תיקונים בעולמות העליונים, מיט א מצוה טוט זיך אפ אין הימל גרויסע תיקונים, און כל שכן מצות מילה, זאגט ער, אבער די אלע תיקונים ווערן געמאכט, ווי דער נודע ביהודה זאגט, ס'ווערט געמאכט פאר זיך אליין, אם נעשה באופן שקיבלוהו מאבותינו, אז דו מאכסט עס ארגינעל אזוי ווי מ'האט מקובל פון די אבות, דאמאלס גייט מיט די אלע גרויסע תיקונים, אבער טאמער טוסט עס מיט אייגענע וועגן, נישט מיט דעם מהלך ווי עס מקובל, איז נישט דא דאס אז ס'גייט, אפילו אפילו די מצוה האסטו יוצא געווען, דארפסט נישט איבערמאכן, אבער דאס אז זאל זיין די אלע תיקונים אלעס זאל מיטגיין, דאס גייט נישט נאר ווען דו מאכסט עס אזוי ווי. אזוי ברענגט די צעהלימער רב, ער ברענגט די נודע ביהודה, די ערוגת הבושם האט אויך א גאנצע בנין אויף די נודע ביהודה, איך וועל באלד רעדן דערפון, על כל פנים דאס זאגט די נודע ביהודה, שוין, קומט דער באר מים חיים, גרויסע צדיק געווען, זייער גרויס געווען, און ער זאגט איך קען מיך נישט צוריק האלטן, אזוי ער שרייבט עצור במילין לא אוכל, איך קען מיך נישט צוריק האלטן, און איך וואונדער מיך על חכם טיטלט אים מורא'דיג גרויס על חכם גדול וגאון מובהק כמוהו, אשר לבו כלב האריה, א הארץ ווי א לייב, ועינו כעין הבדולח, שיינט, יאמר דבר זה אז מצוות איז אזוי ווי קדשים, און ער זאגט קודם די מציאות איז אז אלע פוסקים און אלע ראשונים, כל הפוסקים ראשונים, און רי"ף און רא"ש און טור, אלע זאגן אז מען פסק'נט מצוות צריכות כוונה, ס'איז נישט גענוג סתמא, דו מוזט אינזין האבן. מחבר פסק'נט אזוי אין סימן ס', סעיף ד', זאגט דער מחבר אז מחבר הייבט אן יש אומרים שאין מצוות צריכות כוונה, ויש אומרים צריכה כוונה לצאת באותיות אותן, מ'דארף אינזין האבן איך וויל יוצא זיין, וכן הלכה, און אויף דעם זאגט די פוסקים ווען איינער בלאזט שופר ווייל ער וויל פרעקטיסן, און האט כח להתלמד. אדער למשל איך האב פריער געזאגט ער בענטשט מיט א קינד ברכת המזון ער זאגט אז זאל די גאנצע בענטשן מיטן שם אלעס און שפעטער כאפט זיך איך איך האב נאכנישט געבענטשט איך בין אויך יוצא געווען מיט דעם בענטשן דאס איז דאך זיכער נישט אינזין געהאט בשעת מעשה לשם מצוה האט ער נישט יוצא געווען. ס'איז נאך אינטערעסאנט דער טורי זהב זאגט אויף דעם משל אז ער בענטשט מיט א קטן אז נישט נאר אויב איך האלט מצוות צריכות כוונה האט מען נישט יוצא געווען, אפילו איך האלט מצוות אינה צריכות כוונה, דאס איז אזוי ווי דו זאגסט פריער, דאס איז א היפך כוונה, און ס'איז זיכער נישט יוצא געווען. על כל פנים איז איז פסק'ן מיט צריכות כוונה. ס'איז אבער כדאי צו וויסן וואס משנה ברורה ברענגט א חיי אדם. דער חיי אדם טענה'ט זייער א גרויסע טובה פאר די וועלט, אזא מצוה. וואס מען ווייסט זיכער אז ער טוט עס ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן, עס קען נישט זיין אנדערש, דארף מען נישט האבן קיין כוונה, איז אפילו איך האלט מצוות צריכות כוונה האט מען יא יוצא געווען, כגון, זאגט אזוי, ווען איינער ליינט קרישמע ביים דאווענען, זעצט זיך אוועק יוצר אור מבואר חושך, הבוחר בעמו ישראל באהבה, אינמיטן דאווענען דארט ליינט קרישמע יעדער איינער, איז אוודאי האט ער אינזין געהאט יוצא מצוות קרישמע, ער זאגט עס דארט אינמיטן תפילה, איז זיכער אז ער האט געמאכט לשם ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן, ווען ער מאכט אויף א סידור אדער א חומש אוודאי און ער זאגט שמע ישראל פארן דאווענען, דארטן ווענדט זיך שוין צו האסט אינזין געהאט אז דו ווילסט יעצט יוצא זיין קרישמע אדער עפעס ווילסטו לערנען. אבער ווען דו זאגסט עס בסדר תפילתו איז זיכער אז דו האסט יוצא געווען, נאר איך האב מדייק געווען, ווען א מענטש ליינט קרישמע אינמיטן דאווענען, ווען מען האלט ביים דאווענען האט ער זיכער יוצא געווען ווייל ער ווייסט אז ער טוט יעצט די מצוות קרישמע, אבער איך ווייס נישט יעדער ווייסט ווען ער ליינט קרישמע ביים דאווענען אז ס'איז דא א מצוה פון זכירת יציאת מצרים. דאס איז א עקסטערע, דער באר היטב ברענגט עס דארטן פון אר"י הקדוש אז מען זאל טראכטן פאר פרשת ציצית, איך גיי יעצט מקיים זיין מצוות זכירת יציאת מצרים, דאס מען מיינט קרישמע איז איין מצוה, דא א מצוה פון געדענקען אני ה' אלקיכם איז א עקסטערע מצוה, דארף מען עקסטער אינזין האבן, אבער על כל פנים די פסק איז אז מצוות צריכות כוונה, פרעגט די באר מים חיים וואס גלייכסטו צו קדשים צו מצוות, מצוות פסק'נט צריכות כוונה, ביי קדשים זאגט די גמרא טאקע סתמא לשמן, ביי מצוות שטייט עס נישט, אבער נאך אסאך שטערקער זאגט ער, טראכט אריין, עס איז א געוואלדיגע חילוק, איך בין זיכער אידן האבן עס געטראכט דא, וואס האבן מיר געזאגט פריער, פארוואס קדשים סתמא לשמן? ווייל ווען דער שוחט איז מקבל די בלוט און ער טראכט גארנישט, זאג מיר אונז, ס'גייט מיט מיט דעם וואס דער בעל הבית האט עס פריער מקדיש געווען פאר א חטאת פאר ראובן, ממילא פארט עס ווייטער מיט. ביי מצוה איז דאך נישטא דאס. ס'דא עפעס איינער האט פריער געטון אז זאל זאגן יעצט מאכט ער עס לשמן? ווי קען איך עס צוגלייכן? ס'איז קיין שום דמיון נישט. ביי די קרבנות איז דא א, דער באר מים חיים זאגט, ווייסט טייטש סתמא לשמן? הערט ווי ער טייטשט, לשמן מיינט לשמן הראשון שקרא לו בעלים, די קבלת הדם איז מיטן זעלבן שמן וואס דער בעל הבית האט עס פריער מקדיש געווען. ביי מצוה איז דאך נישט דא דאס ער זאל זאגן אז ווען ער ליינט קרישמע און איך קען זיין ער מקיים מצוות לימוד התורה עפעס אז פריער געווען אדער מילא זאגט ער וואס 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 איז דומה צו גירושין וואס סתמא איז נישט גוט פארוואס איז אן ער ברענגט אפאר משלים בלאזן שופר קען זיין ער וויל זיך לערנען. נעמען א אתרוג קען זיין ער וויל שמעקן, הגם איך האב געפרעגט פאר שמעקן גייט ער צאלן 200 דאלער, על כל פנים, אבער בעצם פון די מעשה וואס ער טוט יעצט זעה איך נישט אז ער מיינט לשם מצוה. און די באר מים חיים ברענגט א געוואלדיגע ראיה אז איך קען נישט זאגן אז ער טוט סתם גייט שוין מיט. יעדער ווייסט דאך דאס, מען זאגט דאך עס אלע רבנים, יעדער רופט עס אויס, אז סוכות ביינאכט ווען מען גייט אריין עסן די ערשטע כזית דארף מען אינזין האבן דעם טעם וואס די תורה זאגט למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי, און די זעלבע זאך ביי תפילין, מען זאגט וצוני לאכל זכרון זרוע נטויה, די מצוות וואס די ב"ח רעדט אויס, די מצוות וואס די תורה זאגט דעם טעם, מוז מען אינזין האבן דעם טעם. פרעגט די באר מים חיים, לויט נודע ביהודה, עס גייט שוין מיט. אוודאי טוט ער עס מיט אלעס וואס דער אייבערשטער האט געהייסן. אבער ניין, איך זאג נישט עס גייט מיט, מען דארף אינזין האבן דעם טעם. וואס? ממילא וואס ווילסטו זאגן? מצות סוכה? אקעי אבער איך וויל זאגן דאס, דאס די נודע ביהודה זאגט, אז ווען דו טוסט א מצוה, אפילו דו האסט נישט אינזין א סתמא, מיינט שוין אלע, מיינט שוין די כוונות, מיט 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 מיינט שוין די, ווייל די אייבערשטער האט געהייסן, פארוואס די טעם המצוה זאג איך אויך אזוי, זעה איך אז איך אז עס גייט מ'מוז עקסטער אינזין האבן דעם טעם. דער באר מים חיים רעדט, עס איז צען בלעטער ווי ער רעדט ארום באריכות אז מען זאל זאגן לשם יחוד כדי זאלסט אינזין האבן די טעם און די כוונות און די סודות און די און די ענינים וואס טוט זיך אפ מיט ביי מצוה, דאס טוט אויף די ווערטער לשם יחוד, און ער ענדיגט אזעלכע הייליגע ווערטער, זאגט ער, דער רבונו של עולם האט דיר געגעבן א מתנה אז אין יעדע מצוה ליגט אזעלכע געוואלדיגע סודות און ליכטיגקייט און גרויסקייט, פארוואס זאל מען עס אוועקנעמען? אזוי זאגט ער, למה נכחד מאלקינו יתברך שמו, פארוואס זאל מען אוועקנעמען את כל הגדולה והכבוד והטובה שעשה לנו ברוב רחמיו, והאיר עינינו האט אונז לעכטיג געמאכט במאור תורתו תורת אמת, ומסר האט אונז איבערגעגעבן גנזי מטמוניו די באהאלטענע אוצרות על ידי התנא אלקי רבי שמעון בן יוחאי האט אונז מגלה געווען, פארוואס זאל מען דאס נישט מיטנעמען? אין אנדערע ווערטער, זאג לשם יחוד, כדי זאלסט מיטנעמען די אז ביי יעדע מצוה זאל זיך אפטוהן די אלעס וואס וואס מען וואס מען האט אונז מגלה געווען אפילו דו פארשטייסט נישט אלעס, אבער דו זאגסט די ווערטער לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, מיינט עס מיינט עס איך בעט דעם אייבערשטער אז מיין מצוה זאל אויפטוהן אלעס וואס א מצוה טוט אויף, פארוואס זאל מען עס אוועקנעמען? אזוי שרייט ער שטארק געוואלד, ס'איז דא א כף החיים אויף די סימן סמך ביי מצוות צריכות כוונה, זאגט אויך נתפשט המנהג לומר לשם יחוד קודם כל מצוה ותפילה, און ווארנט אבער אן מ'זאל זאגן כאטש די ווערטער מיט כוונה אז די מצוה זאל אויפטון וואס עס דארף אויפצוטון, דאס איז די. מחלוקה צווישן נודע ביהודה און באר מים חיים. די נודע ביהודה האלט אז א מצוה סתמא אפילו האסט גארנישט אינזין גייט שוין אויך מיט און אלעס וואס מען דארף אינזין האבן ווערט שוין געמאכט פון זיך אליין, און די באר מים חיים זאגט ניין דו מוזט אינזין האבן ארויסזאגן לשם יחוד אז זאלסט וויסן אז די מצוה טוט אויף די גרויסע תיקונים. איז דארף מען דאך פארשטיין און פארענטפערן נודע ביהודה, ער ברענגט דאך שטארקע ראיות, מען פסק'נט דאך מצוות צריכות כוונה, פארוואס זאל מען אוועק נעמען די אלע ראיות וואס ער האט פון פון וואס ער זאגט פריער ווייל מען זעט דארף זאגן די טעם המצוה. כ'האב אביסל געטוהן דערין פארשטיין דעם נודע ביהודה פארוואס ער האט געהאלטן אז נישט, קודם וועל מען רעדן פארוואס ער האט געהאלטן אז נישט, אז מען דארף נישט, נאכדעם וועל מען רעדן פארוואס מען זאל נישט, איינער הערט די גאנצע די שמועס ער האט מען דארף יא מען דארף נישט וואס קען נישט פארשטיין זיי האבן יא אינזין נאר ווי האט נישט געזאגט סתם ער האלט אז מען זאל נישט אבער לאמיר קודם פארשטיין איך וויל נאר זאגן מען רעדט פון נודע ביהודה וואס מען האט נישט קיין השגה די גרויסקייט ער האט געהאט די גרויסע תלמיד סיי געמאכט א ספר תשובה מאהבה, זייער גרויס געווען, ער שרייבט צען יאר האב איך מיך נישט אוועק גערוהט און געטרינקען פון דעם גרויסן באר פון מיין גרויסן רעבן, ער ברענגט מנהגים פון נודע ביהודה, פחדימ'דיגע מנהגים ממש נישט משיג צו זיין, א גאנצע צעטל, איינע פון די זאכן וואס ער שרייבט, ביז אויף דער עלטער איז ער אלעמאל געשלאפן אין בעט מיט די קאפ אויפן בעט מיט א קישן, רוב גופו על הכיסא. ער האט געהאט א בענקל, רוב גופו געווען אויפן בענקל, די קאפ איז געווען אויפן בעט, האט שוין געטרייט דאס אמאל? טרייט אמאל זעהן וואס דאס מיינט אזא מין שלאפן. נון ברענגט ער ביז די עת זקנה האט ער איז ער קיינמאל נישט געזעצן נישט ביים לערנען, נישט ביים פארלערנען, נישט בבית הכנסת ביים דאווענען, קיינמאל נישט געזעצן עד זקנותו. מורא'דיגע סיגופים די דריי וואכן מיט די ניין טעג, מיינט די קדושה איז דאך געווען אין לשער די גרויסע נודע ביהודה. על כל פנים, מען דארף פארשטיין דעם נודע ביהודה די עיקר ווארט, וואס הייסט דאס אז ער זאגט אז א מצוה אפילו מען טוט עס סתם אן א כוונה האט מען אויך יוצא געווען, און נישט נאר יוצא געווען, נאר אלע כוונות וואס איז דא און אלע יחודים, אלעס האסטו געקאווערט אן א כוונה אויך. און ער זאגט נאך וואס איז דומה צו קדשים. באר מים חיים פרעגט דאך א געוואלדיגע קשיא, ביי קדשים איז געווען א בעל הבית וואס האט עס מקדיש געווען, און ממילא פארשטייט זיך אז דאס קונה האט נישט אינזין געהאט איז אויך גוט, אבער דא ווי קענסטו זאגן ביי א מצוה וואס איז געווען פריער? צו פארשטיין די נודע ביהודה איז איך מסביר זיין אזוי, כ'האב געזען אין קהילת יעקב פון סטייפלער וואס ער שטעלט אויף א חקירה וואס איז די פשט אז א קרבן ווען די כהן איז מקבל די בלוט אדער שפריצט די בלוט אפילו האט נישט אינזין פאר ראובן האט נישט אינזין פאר א חטאת איז אויך יוצא געווען סתמא איז אויך כשר פארוואס איז דאס? מען קען זאגן צוויי מהלכים. אונז האבן פריער גערעדט איין מהלך, ווייל דער בעל הבית האט עס שוין פריער מקדיש געווען פאר א חטאת און פאר אים פאר זיך, זאג איך וואס עס טוט זיך אויף שפעטער סתמא איז אויך אויף די כוונה, דאס איז איין מהלך. ס'איז דא א אנדערע מהלך וואס ווען נישט איך זעה עס ווי ער איז עס שיין מסביר וואלט איך עס געקענט שווער מסביר זיין, אבער ער לייגט עס אראפ די קהילת יעקב אין א מורא'דיגע גרונטליכע, און ער זאגט אן אנדערע מהלך וואס איז די פשט אז קרבנות איז סתמא לשמן. ער זאגט, ס'איז דא אין א קאפ פון א מענטש א מחשבה מפורשת און א מחשבה נעלמה. כ'מיין אויף די היינטיגע שפראך הייסט עס ס'איז דא די מיינד און ס'איז דא סאבקאנשעס. עקזעקטלי. סא אונטערדערהיים. איך האב אווי א משל, כ'האב שוין אמאל געזאגט דא. ס'איז דא מענטשן וואס זאגן זיך מ'קען נישט האבן קיין צוויי מחשבות אין די זעלבע צייט. אבער מ'זעט אין די פוסקים אסאך זאכן אז מ'קען יא האבן. ס'איז דא א אפענע מחשבה, די פארנט, און ס'איז דא א סאבקאנשעס. איך האב א גוטע משל אויף דעם, ווי איך ווייז אויף בחוש אז ס'דא אזא זאך. א מענטש דרייווט אין א קאר, פארט קיין מאנטריאל אויפן הייוועי, און אויפן וועג הערט ער אויס א שיעור, א לומדישע שיעור, א שיעור וואס מען האט געגעבן דא אין עיגון שיעורי תורה, און ער האלט קאפ ווייל ער וויל עס באלד איבערזאגן פאר תלמידים, ער מוז גוט צוהערן, ער ווייסט אז ער איז אויף די הייוועי און ער דרייווט יעצט, ער הערט גוט צו דעם רבי עקיבא אייגער, ער ווייסט ער איז אויף די הייוועי אויך און ער דרייווט יעצט, צו נישט? נו השם ירחם ער זאל נישט וויסן, נו קען ער האלטן קאפ אין דעם רבי עקיבא אייגער? וואס איז די תירוץ? דער רבי עקיבא אייגער איז אין פארנט פון זיין קאפ, און די דרייוון איז סאבקאנשעס, דאס האט ער אונטן, א קליינע מחשבה אויף דעם. און טאקע דאכט זיך מיר ווען ער וועט פארן אין מאנהעטן אין ראש אווערס, קען ער נישט צוהערן רבי עקיבא אייגער האלטן קאפ, דארט מוז נישט זיין די מחשבה, ווען ער דארף גיין רעכטס און לינקס און טשעינדזשן לעינס, דעמאלטס קען ער טאקע נישט. אבער ס'דא אזא זאך. זאגט די סטייפלער אז ווען א מענטש טוט ווען א כהן טוט די עבודה און ער טראכט פון עפעס אנדערש, ער טראכט נישט יעצט פונעם חטאת און ער טראכט נישט יעצט פונעם בעל הבית אז דאס איז לשמה, ביהיינד די מיינד, און ער זאגט די מחש זיין לשון איז מחשבה נעלמה, נע די מחשבה מפורשת ליכא, ס'איז נישט דא קיין אפענע מחשבה אויף דעם, מכל מקום איכא מחשבה נעלמה בפנימיות מחשבתו דאדעתא דעולא קעביד, כיוון דלהכי קאי, והוא דין סתמא אדעתא דלבעלים קעביד, שלמעלה מהקרבן כשר. ממילא ווען א מענטש ברענגט א קרבן סתם, זאג מיר אונז ס'איז כשר. ווייסט פארוואס? ווייל דער כהן האט אינזין געהאט מיט די מחשבה נעלמה אז זאל זיין כדת וכדין. דאס הייסט נישט ווי די אנדערע מהלך וואס איך פריער געזאגט אז וועגן דעם איז עס כשר, ווייל דער בעל הבית האט עס פריער מקדיש געווען און ממילא פארט עס ווייטער מיט דעם. נישט דאס די ווארט. די ווארט איז ווייל בשעת מעשה האט ער אויך א קליינע מחשבה אז ער וועט זיין פאר דעם בעל הבית. די צוויי מהלכים קריגן זיך די באר מים חיים מיט נודע ביהודה. די באר מים חיים האט געהאלטן וואס גלייכסטו צו מצוות צו קדשים, ווייל ער האט געהאלטן די מהלך איז ווייל כ'האב פריער געהאט א מחשבה אז א בעל הבית האט עס מקדיש געווען פארט עס ווייטער. דאס איז ביי א קרבן, ס'איז געווען א בעל הבית האט עס מקדיש געווען, ביי מצוה וואס האסט ווי קען נישט זיין מוזט האבן א געהעריגע מחשבה טוסט נישט א מצוה. די נודע ביהודה געהאלטן נישט דאס די ווארט, די ווארט איז ווייל בפנימיות וויל א מענטש אז די קרבן זיין כתיקונו. די זעלבע ביי מצוה, ס'מוז נישט זיין קיין קיין נאמבער קיין עפעס פארדעם. ביי מצוה אויך אזוי, ווען א מענטש נעמט לייגט תפילין, ער בענטשט לולב, וואס ער טוט, יעדע מצוה, דאס אז א מענטש טיף וויל אז די מצוה זאל זיין כתיקונו, דאס איז גענוג, און דאס מאכט שוין אז זאל זיין כשר, דאס איז די סתמא לשמה. אזוי קען מען מסביר זיין די צוויי. דאס אז ס'איז דא די צוויי מהלכים, האב איך געזעהן ערגעץ אין א קונטרס תולה זיין א מחלוקת רש"י תוספות, שפעטער האב איך געטראפן אז די עצי חיים, דעם שבת גייט זיין די יארצייט, אין די וואכעדיגע סדרה פרשת בא, אויפן פסוק ואמרתם זבח פסח, ברענגט די צוויי מהלכים אלס א מחלוקת צווישן רש"י און תוספות. זייער אינטערעסאנט, א מחלוקת רש"י תוספות. זאגן אין איין מינוט זייער קורץ, די גמרא אין עירובין זאגט אז רבי יוסי לערנט יש ברירה, נישט מסביר זיין באריכות טייטש יש ברירה, איך זאג הובהר הדבר למפרע, ווייל רבי יוסי זאגט אז א פרוי א יולדת דארף ברענגען א קן א חטאת מיט א עולה צוויי תורים, און איר חבר'טע דארף אויך ברענגען, רחל מיט לאה האבן געהאט קינדער, ביידע דארפן ברענגען שתי תורים אחד לחטאת ואחד לעולה, גייען צוזאמען אריין אין געשעפט און זאגן זיי ווילן קויפן פיר עופות, און דער בעל הבית פארקויפט זיי פיר עופות, א גרויסן באקס מיט פיר עופות, און זיי גייען ביידע צוזאמען צום כהן. און זאגן פארן כהן, אונז צוויי דארפן ברענגען א חטאת און א עולה, רחל דארף ברענגען און לאה, נאדיר די פיר עופות, און דער כהן וועלט אויס וועלכע זאל זיין רחל'ס חטאת און וועלכע זאל זיין רחל'ס עולה, וועלכע זאל זיין לאה חטאת און וועלכע זאל לאה עולה, זאגט די משנה, רבי יוסי, ס'איז אקעי, מען קען אזוי געבן פארן כהן. זאגט די גמרא, דאך א סימן איך האלט יש ברירה, ווי רש"י מסביר, דער כהן קען אויסוועלן וועמען ס'איז רחל'ס און וועמען ס'איז לאה, דאס דארף דאך דער בעל הבית אויסוועלן, וועלכע ס'איז מיינס און וועלכע, יעדער איינער וועלכע עס איז זיינס. אז איך זע אז דער כהן קען דאס אויסוועלן, איז א סימן איך האלט יש ברירה. אזוי זאגט רש"י. פרעגט תוס' פון דעם האסטו א ראיה יש ברירה? אונז פסק'ן דאך אז טמא איז אויך כשר, ווען דער כהן זאגט מען זאל נישט האלטן ברירה, אז דער כהן נעמט איינס איז דאס א חטאת איז דאס א עולה פאר רחל, אפילו איך זאג נישט יש ברירה, סתמא זאג איך אז עס איז כשר, און די צווייטע אויך סתם, אפילו איך האב נישט אינזין ספעשל איז אויך כשר. וואס דארף איך צוקומען צו ברירה? אזוי פרעגט תוס', און תוס' האט אן אנדערע מהלך פון ווי איז א ראיה יש ברירה. רש"י איז זייער שווער, ווי האסטו א ראיה ס'איז יש ברירה? ווייל די כהן וועלט אויס וועלכע איז רחל וועלכע איז לאה? ס'איז דאך סתמא אויך כשר. רעדט אויס די תוס' הרא"ש און פארענטפערט די רש"י, רש"י לערנט ווייסט ווען סתמא איז כשר? ווען ס'איז שוין אמאל געווען רחל'ס, ס'איז אמאל געווען לאה'ס. דאמאלס אפילו די כהן האט נישט אינזין איז סתמא כשר, אז ס'איז נאך קיינמאל נישט געווען אויסגעוועלט וועלכע רחל וועלכע לאה דאמאלס נישט. זייער שיין, מורא'דיג, פארענטפערט רש"י. אז רש"י לערנט פארוואס ס'איז סתמא כשר ווייל ס'איז געווען אמאל. און וואס האלט תוס'? תוס' האלט ניין, דא איז אויך אויך סתמא כשר, אפילו ס'איז קיינמאל נישט געווען רחל'ס און לאה, ווייל תוס' האלט ס'פעלט נישט אויס צו האבן געווען רחל'ס און לאה'ס פריערדיגע, דאס אליין אז סתמא זאג איך איז כשר איז שוין גענוג. אזוי זעט מען אז רש"י און תוס' קריגן זיך אין דעם ענין. על כל פנים האבן מיר דא אביסל מסביר געווען די מחלוקת, אין אנדערע ווערטער פארענטפערט די נודע ביהודה, וואס האלט נודע ביהודה אז מען דארף נישט, ווייל ס'איז גלייך צו א קרבן, אוודאי איז גלייך צו א קרבן, ווייל די סיבה פון קרבן נישט ווייל ס'איז געווען פריער, ווייל כ'זאג סתם א מענטש וויל אז זאל זיין אזוי אזוי ווי עס דארף צו זיין. זייער פיין זייער שיין, אבער איין זאך קוועטשט נאך אביסל, אבער דאך שטייט דאך אין די הלכה מצוות צריכות כוונה, דאס הייסט נודע ביהודה טענה'ט אז מ'דארף נישט קיין כוונה, מ'דארף נישט קיין כוונה פון פריער, ס'דארף נישט זיין, מען פסק'נט דאך מצוות צריכות כוונה, וויאזוי וויאזוי געבט זיך א עצה מיט דעם נקודה? מילא וויל איך זאגן, נאכזאגן אן ערוגת הבושם, מורא'דיג א שיינע ערוגת הבושם וואס ער פארענטפערט נודע ביהודה, וואס איך האב געזען די ערוגת הבושם האב איך נישט פארשטאנען וויאזוי מען קען אנדערש זאגן, און דער ערוגת הבושם זאגט עס זייער שיין קורץ, און די זעלבע ווארט איז געווען דער גרויסער גאון אין בני ברק רבי נתן געשטעטנער זכרונו לברכה, ער זאגט אויך די זעלבע ווארט אבער ער איז מסביר עס אביסל שטערקער מיט א לענגערע שפראך, אבער די ווארט איז איין ווארט, א נייע מהלך. אונז האבן ביז יעצט געלערנט אז דער נודע ביהודה האלט, טוסט א מצוה דארפסט נישט אינזין האבן פאר וועמען ס'איז, דארפסט נישט אינזין האבן א כוונה לשמה, פארן אייבערשטנ'ס וועגן, האסט גארנישט אינזין, טו די מצוה, אלעס ווערט שוין געטון אזוי, סתמא איז שוין אויך גוט, אן א כוונה. זאגט דער ערוגת הבושם, איך זאג דעם אמת, איך האב געזען דער ערוגת הבושם, איך האב אריינגעקוקט נאך דעם נודע ביהודה, איך האב פינף מאל געזען אין די נודע ביהודה אז ער זאגט דאס, איך ווייס נישט ווי מ'קען אנדערש זאגן. ער זאגט די נודע ביהודה האט קיינמאל נישט געמיינט צו זאגן אז מ'דארף נישט אז מ'דארף נישט אינזין האבן לשמה. אוודאי די נודע ביהודה ווייסט אז מצוה צריכות כוונה און מ'דארף אינזין האבן לשמה. די נודע ביהודה טענה'ט נאר די סודות, די תיקונים, די גרויסע עניינים וואס א מצוה טוט אויכעט אויף, דאס דארפסטו נישט אינזין האבן. איך האב דאך פריער אויסגערעדט, דער ביהודה אליין זאגט אז אין די ברכה ליגט שוין אלעס, און איך בין מיך נוהג ווען ס'נישטא קיין ברכה זאג איך אויך הריני עושה לשם, אוודאי נודע ביהודה מודה אז מען דארף טוהן א מצוה אינזין האבן לשם מצוה, איך טוה עס ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן, נאר די לשם יחוד איז נישט דאס צו קאווערן, לשם יחוד איז צו קאווערן די טיפע כוונות און די סודות און די גרויסע עניינים, דאס זאגט ער פעלט שוין נישט אויס, דאס גייט סתמא מיט. פארוואס גייט דאס סתמא מיט? רעדט אויס ר' נתן געשטעטנער אזוי שטארק, דאס איז אזוי ווי א קרבן, הערט צו זייער שיין, ביי א קרבן האט מען געשמועסט אז ווען א כהן איז מקבל די בלוט האט ער אינזין אזוי ווי דער בעל הבית האט דאך מקבל געווען האט ער מקדיש געווען לשם חטאת. איז די זעלבע כוונה וואס האט זיך אנגעהויבן גייט ווייטער, פארט ווייטער ביי די ברית, ביי די מקבל זיין די בלוט, ביי שפריצן די בלוט. זאגט די נודע ביהודה, פונקט אזוי ווי דו זאגסט אז איך טו נאר די אנפאנג, די בעל הבית איז עס מקדיש, גייט שוין מיט נאכדעם אלע עבודות, די זעלבע זאך איז אז דער בעל הבית טראכט ביי א מצוה, איך טו ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן, גייט שוין מיט אלע כוונות, איך וועל זאגן א משל פון כוונות, ס'איז דא, דאס איז דאך א גמרא, אז ווען מ'מאכט די נענועים, די מצוה איז מאכן די נענועים, אבער וואס טוט אויף די נענועים, זאגט די גמרא, לעצור רוחות רעות וטללים רעים, טוט אויף גרויסע זאכן, מ'לייגט תפילין, לשבב בזה תאוות מחשבות לבינו, ס'ליגט טיפע זאכן כוונות, די אלע זאכן אז דו טוסט נאר די מעשה און דו האסט אינזין וואס דער אייבערשטער האט געהייסן, דאס אלעס פארט שוין מיט, און ס'איז זייער דומה, פונקט אזוי ווי ביי א קרבן זאג איך ווייל דער בעל הבית האט עס מקדיש געווען לשם חטאת, גייט שוין מיט אלע עבודות שפעטער לשם דעם וואס ער האט אינזין געהאט. אזוי אויך ביי מצוה, ווייל דו האסט אינזין די מינימום, ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן איך טו לשם מצוה, גייט שוין מיט די אלע כוונות. איך האב מיר געמאכט אזא סימן אויף דעם וואס איך האב יעצט געזאגט, א קאוד הייסט עס, אזא מאכן א סימן, די נודע ביהודה זאגט, ס'איז דא די ענין פון בכמות און ס'איז דא פון באיכות. ביי א קרבן גייט עס בכמות, נישט נאר ביי אנפאנג גייט עס לשם חטאת און לשם מהות, ווייטער ווייטער ביים מקבל זיין די בלוט, ביי שפריצן די בלוט, די זעלבע איז באיכות, נישט נאר די כוונה אז איך טו לשם מצוה, נאר אלע הויכע זאכן, אלע באהאלטענע זאכן קומט שוין אויך מיט מיט דעם ערשטע כוונה, דאס האלט די נודע ביהודה, און דער באר מים חיים האלט ניין, וואס דו האסט אינזין געהאט דאס יא, ביי א קרבן וואס גייט ווייטער, וואס דו האסט אינזין געהאט, האסט אינזין געהאט זיין א חטאת פאר ראובן, און ווי דער כהן איז מקבל די בלוט, גייט עס אטאמאטיק סתמא אויך א חטאת פאר ראובן, נישט מער. דאס אבער אז דו האסט אינזין לשם מצוה זאל שוין זיין דאס נאך מער ארויף אויף אלע סודות מיט אלע כוונות, דאס דאס שוין נישט, דאס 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 האבן זיי זיך געקריגט, על כל פנים דאס זענען די צוויי מהלכים, איז די אז מען פארענטפערט אז די נודע ביהודה מיט דעם באר מים חיים זענען חולק אין אין כוונות פון פון לשמה, נישט איינער האט פארזעהן די צווייטע, יעדער האט געזעהן אלעס, נאר זיי האבן געהאט צוויי מהלכים וואס דאס טייטש, איז ממילא דאס קען מען אזוי פארענטפערן די נודע ביהודה'ס מהלך, איך האב דא צוויי מהלכים פארוואס די נודע ביהודה הייסט נישט, אדער וועגן דעם איז עס דומה צו קדשים, ווייל ער האלט די ווארט ביי קדשים איז נישט ווייל דער בעל הבית האט עס פריער מקדיש געווען, נאר ווייל סתמא איז בפנימיות וויל א מענטש טון וואס דער אייבערשטער האט געהייסן, דאס איז איין מהלך. די צווייטע מהלך איז, ניין, דער נודע ביהודה איז מודה מ'דארף אינזין האבן, אוודאי זאגט ער מ'דארף אינזין האבן, נאר דער נודע ביהודה האלט אז מיט דעם וואס דו האסט אינזין די כוונה, גייט שוין מיט די כוונות אויך פון די אלע סודות און אלע גרויסע זאכן, אז מיט דעם פארט ער שוין מיט אויך. נאכדעם דא א נקודה וואס נודע ביהודה לייגט צו אפאר ווערטער פארוואס מען זאל נישט זאגן, איך האב פריער געזאגט אקעי מען דארף נישט, מען דארף נישט, וואס באדערט דיך אז מען זאגט יא לשם יחוד, ניין מען זאל נישט, פארוואס זאל מען נישט? הערט גוט, נודע ביהודה זאגט, די גמרא זאגט אין זבחים, ס'איז א משנה שפעטער אין די גמרא אנפאנג דף ג' ברענגט עס, די חכמים האבן מתקן געווען ווען די כהן טוט א עבודה מיט א קרבן זאל ער נישט זאגן לשמו און אפילו נישט טראכטן לשמו. הערט א מעשה, אזוי האבן די חכמים מתקן געווען, פארוואס נישט? ווייל כ'האב מורא אז כ'וועל זאגן לשמו וועט ער זיך טועה זיין און זאגן שלא לשמו. ס'איז א פלא פון א חשש. זאגט די נודע ביהודה די זעלבע זאך, טראכט נישט ביי מצוה לשמו, ווייל כ'האב מורא אז דו וועסט אינזין האבן שלא לשמו, און עפעס א אינטערעסאנטע לשון זאגט ער, א שארפע לשון די נודע ביהודה, אזוי ווי מ'זעהט בעין בעין אזעלכע וואס האבן געוואלט אינזין האבן, זאגט ער זאגט ער זאגט ער, פונקט אזוי ווי ביי א קרבן האט מען מורא געהאט אז מ'זאל נישט זאגן לשמו פן יאמר שלא לשמו, קל וחומר במצוות, כמה חשש, איך זאג ענק ווערטער וואס כ'האב איך לערן שוין די סוגיא א גוטע פאר וואכן, ביז די לעצטע מעת לעת האב איך נישט געוואוסט די פאר ווערטער טייטש, אבער כ'האב מיך אריינגעטון יעצט האב איך, זאגט ער אזוי ווי ביי א קרבן. האב איך מורא אז דו'סט זאגן לשמו וועסט דיך טועה זאגן שלא לשמו, קל וחומר במצוות, כמה חשש קיצוץ בנטיעות, כ'האב מורא דו'סט אפהאקן ביימער, כאשר ראינו כל זה במופת, מיר האבן עס אליין געזען דאס, ממילא יש לבטל שלא יכוון כלל. ווייסט וואס די ווערטער מיינט? און דער באר מים חיים פרעגט אויפן נודע ביהודה, איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט דא, דו ווייסט וואס טייטש ביי א קרבן אז כ'האב מורא אז דו'סט זאגן לשמו וועט זיין שלא לשמו? איינער קען מיר זאגן אזעלכע ווערטער? מאך נישט קיין בורא פרי העץ, כ'האב מורא מאך א המוציא. וואס מין ווערטער דאס? זאג נישט האב נישט זאגן לשמו, כ'האב מורא זאגן שלא לשמו. איז תוס' מסביר. דו ווייסט וואס מיינט? ווען א כהן מ'וועט אים זאגן רבי איד האסט נישט פארגעסן ווען דו שעכטסט א קרבן ווען דו ביסט מקבל בלוט האסט נישט פארגעסן עס אינזין האבן לשמו פאר דעם בעל הבית און פאר די קרבן אז א חטאת איז א חטאת און ס'איז א ראובן איז א ראובן זאלסט נישט אינזין האבן. תוס' מיינט ווייסט פארוואס? ווייל דער כהן דער מענטש איז דאך נישט קיין בן יחיד דא דא צוואנציג בהמות א חטאת מיט א עולה מיט א שלמים מיט א אשם שטייט אין די ליין מיט צוואנציג בעלי בתים, יעדער שטייט אין א ליין ביים כהן זאל טון די עבודה, און דו'סט זאגן דעם כהן האב אינזין פאר דעם ריכטיגן קרבן פארן ריכטיגן בעל הבית וועט ער אינזין האבן דעם צווייטן, כ'האב מורא עס וועט זיך אויסמישן, זאגט דאס תוס', דאס איז די פשט אין די גמרא, דאס איז לעכטיגע ווערטער, זאגט ער, וואס איז די מורא ביי מצוה? ער'ט לייגן תפילין, כ'מיין וואס ווי שייך די די חשש? אזוי פרעגט די באר מים חיים, איך פארשטיי נישט די צושטעל, דארטן זאגט תוס' פארוואס כ'האב מורא, ער זאגט וכי וכי מען רעדט פון שוטים, זאגט אים אזוי האט ער דין פארקערט, ביי קרבן איז דאס שייך. כ'האב נישט געזען איינער זאל פארענטפערן די נודע ביהודה די נקודה. נאר כ'האב מיך געדערמאנט אז די ווארט קיצוץ בנטיעות איז א גמרא אין חגיגה, כ'האב נאכגעקוקט די גמרא, איך האב גוט פארשטאנען וואס דער נודע ביהודה זאגט, דער באר מים חיים האט נישט געהאלטן די ווערטער אז דאס מיינט דער נודע ביהודה, אבער איך זאג די גמרא נוצט די לשון קיצוץ בנטיעות אין חגיגה, שארפע גמרא, די גמרא זאגט ארבעה נכנסו בפרדס, פיר גרויסע מענטשן זענען אריין אין דעם פרדס, אין פרדס. די ווערטער פרדס טייטשט די מהרש"א בחכמת אלוקית, זיי האבן געוואלט פארשטיין גרויסע געטליכע חכמות, זאגט די גמרא, ואלו הן בן עזאי, בן זומא, אחא ורבי עקיבא, די פיר, רבי עקיבא, זאגט די גמרא, נכנס בשלום ויצא בשלום, ער האט גוט פארשטאנען, ער איז ארויס בשלום. זאגט די גמרא, בן עזאי האט געקוקט ווי מען טאר נישט און ער איז געשטארבן, בן זומא האט אויך געקוקט ונפגע, אויך געשאדט, אחא, די גמרא די לשון, קיצץ בנטיעות און ער איז ארויס לתרבות רעה, אחא קיצץ בנטיעות, איז די מהרש"א מסביר דארטן, די ווערטער נכנס בפרדס מיינט זיי האבן געטראכט בחכמת אלוקית, הויעכע זאכן, און זיי האבן אריין געקוקט אין די זאך ווי מען טאר נישט, ווי זיי זענען נישט געווען ראוי דאס צו קוקן, און אז מען קוקט אין פלעצער ווי מען איז נישט ראוי אויף דעם, מען איז נישט אויסגעארבעט, ברענגט עס פארקערטע זאכן, ס'האט אים געברענגט אפיקורסות מיט כפירה, ווייל ס'האט זיך אים געדאכט חס ושלום וואס ער האט געזען אזעלכע כוחות אין הימל אז ס'איז דא חס ושלום שתי רשויות. אזוי איז די מהרש"א. לכך נקרא מקצץ בנטיעות שקיצץ הדברים המיוחדים, זאכן וואס איז צוזאמען והפרידן ואמר שהן ב' רשויות, וזה עובד אלהים אחרים שעל כן נקרא אחא, והיודע סוד אלהים אחרים יודע זה על בוריו. בקיצור אז ער איז געגאנגען העכער ווי ער דארף און געקוקט אין טיפער וואס ער, מיט דעם ווייסט מען מען האט נישט געהאלטן אז מען מעג לערנען ספרי קבלה נאר ווען ס'איז אויסגעארבעט ווען ס'איז ריין און ווען ס'איז מיט הייליגע מחשבות, זאגט האט די נודע ביהודה געהאלטן דו זאג אים נישט ער זאל זאגן לשם יחוד און ער זאל נישט אינזין האבן קיין הויכע מחשבות וואס טוט זיך תיקונים אין עליונים. ווייל מען זעהט בחוש, אזוי זאגט ער, ווי מענטשן זענען דורכגעפאלן, די נודע ביהודה איז דאך געווען די צייטן פון כת ש"ץ, וואס דאס איז געווען דארטן די חורבן, דארטן די וואס זאגן לייגן אראפ זייער חורבן ווי זיי זענען ארויס לתרבות רעה, איז געווען, זיי האבן געלערנט קבלה, זיי האבן געלערנט טיפע ענינים, און מיט אז מען איז נישט ראוי, מען איז נישט ווי עס דארף צו זיין, איז מען דאס מגשם, מען קוקט עס אן ווי ביי מענטשן, זיי פארשטייען נישט וואסערע הימלישע זאכן דאס איז, און דאס ברענגט א מענטש צו פארקערטע כוונות, צו פארקערטע דעות כוזבות, און דאס האט דער ס'קען דער נודע ביהודה געלעבט אין יענער צייט, איז ער געווען אזוי שטארק. אז ער האט עס ממש געוואלט עוקר זיין, האט ער אזוי אזוי שטארק גערעדט קעגן דעם. על כל פנים, דאס איז געווען די סברה פון נודע ביהודה, נישט נאר מען דארף נישט זאגן, נאר מען טאר נישט זאגן. אינטערעסאנט איז, ס'איז דא אזעלכע וואס האבן געהאלטן אז די נודע ביהודה האט סוף ימיו חוזר געווען, און האט מסכים געווען מען זאל יא זאגן. וואס? יא, ניין, ס'דא וואס אזוי, די אמת איז אזוי, איינער האט מיר נאכגעזאגט אז פון סאטמאר רבי'ן זכרונו לברכה האט אזוי געזאגט אז ער האט חוזר געווען, געברענגט א ראיה צו דעם, און שפעטער האב איך געטראפן אז די זעלבע ראיה שטייט אין מטה אפרים און אונטן ברענגט עס פון זיין פונעם קול אריה האט אויך אזוי געזאגט, וויבאלד די נודע ביהודה האט געגעבן הסכמה אויף אפאר ספרים וואס רעדן פון לשם יחוד. איינע פון די באקאנטע ספרים וואס אלע סיגוט'ער ספרים רעדן איז די ר' זרח איידליץ זיין ספר אור לישרים וואס האט א געוואלדיגע שמועס אויף דעם ענין אז מען זאגט לשם יחוד כדי די חיצונים זאלן נישט צונעמען ווען א מענטש טוט א מצוה טאמער איז נישט ווי עס דארף צו זיין גייט עס נישט ארויף אין הימל און די אנדערע צד קען עס צונעמען, דאס איז אביסל העכערע ענינים, איז זאגט מען לשם יחוד אז טאמער מיין מצוה איז נישט ראוי עס זאל ארויפקומען וויל איך נישט האבן געטון די מצוה, דאס זאגט לשם אזוי האט דער אור לישרים געזאגט, און דער ישמח משה טייטשט אין דעם זייער א שיינע טייטש, די מטה אפרים ברענגט עס, אומר אני מעשה למלך, רחש לבי דבר טוב, איך האב מורא צו טון א גוטע זאך ווייל אפשר בין איך נישט ראוי, אומר אני נעם איך מיך אויס מעשה למלך, אויב ס'איז לשם יחוד דאמאלס זאל עס חל זיין. על כל פנים איז ווייל די נודע ביהודה גיבט הסכמה אויף דעם אור לישרים, און ווי איך האב פריער דערמאנט ער גיבט הסכמה אויף דעם ספר פון דעם שואל וואס האט אים געשריבן, ממילא איז דא ראיות אז ווילן זיי זאגן פון דעם א ראיה, אבער ס'קען זיין ווי מ'וויל אבער באמת איז דא כמה ראיות אז נישט אזוי. קודם כל בכלל איינער געט הסכמה אויף א ספר פון א גדול מוז דאך נישט מיינען אז דארט גייט די גאנצע ספר, און אז ער געט הסכמה אויף יעדע ווארט וואס שטייט דארטן. אבער ווי כ'האב פריער געזאגט, דער גרויסער תלמיד פון נודע ביהודה דער תשובה מאהבה שרייבט א פחד פון א זאך. ער איז געשטאנען דערביי ווי די נודע ביהודה האט געבארגט זיינע ארבע מינים פאר א איד, זיין אתרוג און לולב. דער איד האט גענומען דעם אתרוג און לולב, און דער נודע ביהודה האט געווארט ער זאל שאקלען און עס צוריק נעמען, און ער האט געזען ווי ער הייבט אן זאגן לשם יחוד, האט עס צוגענומען פון אים, מיט מיינע ארבע מינים זאג נישט לשם יחוד, אזוי שרייבט דער תלמיד, ער האט צוגענומען די ארבע מינים פון דעם איד, און מיט מיינע ארבע מינים זאלסטו נישט זאגן לשם יחוד, אזוי דערציילט דער תלמיד די תשובה מאהבה, נו, איז דאך נישט מסתבר אז ער זאל האבן דאס חרטה געהאט, דער תשובה מאהבה האט דאך שוין געשריבן שוין מסתם נאכן פטירה. נאר כ'האב געזען א אנדערע אינטערעסאנטע זאך, כ'האב געזאגט פריער, ס'איז געווען גרויסע רעבעס וואס האבן נישט געזאגט, און ס'איז געווען גרויסע מתנגדים וואס האבן יא געזאגט. וואו די יסוד ושורש העבודה און די חיי אדם, די קצות, די קצות איז א באקאנטע מתנגד געווען, די קצות ברענגט אויך דאס ענין פון לשם יחוד שרייבט ער אין זיין ספר אין שב שמעתתא אין די הקדמה שרייבט ער די לשון הנה לזה ראוי לכל איש קודם כל מעשה טוב וכל לימוד לכוון לשם יחוד ובשם כל ישראל, די ווארט לכוון זאגט ער על כל פנים ער איז מחזק ווי געזאגט, און א אינטערעסאנטע זאך האב איך געזען דא א קונטרס הייסט שמח תשמח דאס האט ארויסגעגעבן דער מהרש"ב, דער מהרש"ב איז געווען דער ליובאוויטשער רבי א זון פון דעם מהר"ש פון דעם זון פונעם צמח, אביסל אויסרעכענען די יחוס, דער בעל התניא איז געווען האט געהאט די זון דער מיטעלער רבי, ר' בער, און דער האט געהאט א איידעם דער צמח, אגב דער בעל התניא איז זייער קראנק געווען א תקופה, און מען האט שטארק מתפלל געווען און ער איז ארויסגעקראכן און געזונט געווארן, האט ער שפעטער געזאגט א פרוי האט אים אויסגעבעטן, נישט געזאגט ווער. א קורצע צייט שפעטער איז זיין טאכטער געהאט א בת יחידה מיט א בן יחיד, די בת יחידה איז קראנק געווארן און איז אוועק. האט מען פארשטאנען אז די טאכטער האט געזאגט אז זי מתפלל געווען אז זי וויל אוועק גיין און די טאטע זאל בלייבן לעבן. די טאכטער איז אוועק און זי איר זי האט געהאט א קליין יונגל מענדל וואס די תניא האט אים אויפגעצויגן. און ער איז געווארן א איידעם דער אייניקל ביים תניא'ס זון, דאס איז געווען דער צמח, ס'הייסט דער צמח איז געווען אן אייניקל דעם טאכטער'ס זון, דער זון'ס זון'ס איידעם, דער צמח האט געהאט די זון דער מהר"ש, און דער מהר"ש האט געהאט די זון דער מהרש"ב, דער מהרש"ב איז זייער גרויס, איך האב געקענט א איד אין לאנדאן געהייסן דער לעזשער רב, וואס איז געווען א גרויסער גרויס חסיד אין מהרש"ב, ס'איז געווען דער טאטע פון דעם מהי"ץ וואס האט געוואוינט אין אמעריקע, דער מהרש"ב, האט דער לעזשער דערציילט אז ער איז געפארן, ער פלעגט פארן אויף ראש השנה צו זיין רעבן, האט ער ערשטע נאכט ראש השנה, דער רבי געקומען א גרויסע עולם צו פארן, דער רבי האט געדאווענט שמונה עשרה, דער עולם האט געענדיגט שמונה עשרה, מען האט געענדיגט מעריב, מען איז אהיים געגאנגען, מען האט געגעסן סעודת יום טוב, און מען איז צוריק געקומען, מען האט אנגעהויבן צו זאגן תהילים, און דער רבי האט נאך געדאווענט שמונה עשרה, מען האט געווארט ביז דער רבי ענדיגט, איך זאג עפעס א גוזמא פון שעות האט געדויערט, גרויס, זייער גרויס געווען דער מהרש"ב, אבער וואס איך וויל זאגן אזוי, ווען דער מהרש"ב האט חתונה געמאכט דעם זון דעם מהי"ץ, האט ער ארויס דא א קונטרס הייסט שמח תשמח וואס ער האט ארויסגעגעבן צו די חתונה פון דעם מהי"ץ, און ביי יענע אין יענע קונטרס שרייבט דער מהרש"ב וועגן לשם יחוד, און ער שרייבט דארטן אזוי אז די זיידע דער צמח, ר' מענדל ליובאוויטשער צמח, האט געהאט א זון, דער זון ברוך שלום האט ער געהייסן, האט געהאט א איידעם וואס האט געוואוינט אין ווארשע, געהייסן שלום רייך, דער איידעם, דער אייניקל פון דעם מהרש"ב, פון דעם צמח, איז געווען זייער בידידות מיט די חידושי הרי"ם, און דער חידושי הרי"ם האט אים אמאל געפרעגט, וויאזוי האט מען זיך נוהג געווען אין די תניא מיט לשם יחוד? האט ער געזאגט, ער האט נישט געזאגט לשם יחוד, ס'איז נישט געדרוקט אין די סידור לשם יחוד, נאר פאר ברוך שאמר. ס'איז א פלא, די גאנצע וועלט זאגט ביי יעדע מצוה לשם יחוד, און ביי ברוך שאמר איז דא אסאך וואס האלטן מ'זאל נישט זאגן, און ער האט נאר דארטן יא געזאגט, וואס איז פשט? האט ער געזאגט וואס ער האט מקובל דער אייניקל אזוי געזאגט, דער בעל התניא האט געהאלטן ווי די נודע ביהודה אז אין די ברכה וואס מ'טוט פאר א מצוה, דארט ליגט שוין אלע כוונות מיט אלעס, מ'דארף גארנישט אינזין האבן. נאר פאר ווען מען זאגט שירות ותשבחות איז נישט דא קיין ברכה ברוך אתה פאר תפילה אז איך גיי יעצט דאווענען מאכט נישט קיין ברכה ווייל מען מאכט נישט קיין ברכה אויף דעם אשר קדשנו במצותיו וצונו לעבדו בכל לבבכם אז זיי גייען דאווענען איז דאך נישט דא ווי עס זאל ליגן די כוונות. דארט האט ער געזאגט הרי מזמר את פי לשם יחוד, ווייל כדי דארטן זאל ער יא האבן געהאט דאס ענין. איך וועל מסיים זיין מיט א ווארט, היינט א גרויסע יארצייט פון הייליגן רבי ר' זישע, רבי מיילעך'ס ברודער, עלטערע ברודער, וואס ער האט געברענגט דעם רבי מיילעך צו חסידות, און ער איז געווען אסאך עלטער און ער האט געלעבט אסאך לענגער, דער רבי מיילעך איז אוועק תקמ"ז און ער איז אוועק דרייצן יאר שפעטער תק"ס. דער רבי ר' זישע איז דא א באקאנטע מימרא וואס ער האט געזאגט, זיך מלמד זכות געווען אויף אידן אלץ און געזוכט די צדיקים וואס זאלטן שטיל מאכן די מקטריגים, און נעבעך אידן פאלן דורך מיט עבירות, האט דער רבי ר' זישע געזאגט, פלעגט כסדר איבערזאגן אלעס וואס תלמידים ברענגען עס, כ'האב נאכנישט געזען א מלאך וואס איז באשאפן געווארן פון א אידישע עבירה וואס זאל זיין בשלימות. האט ער געזאגט, כ'האב נישט געזען קיין עבירה, א מלאך פון א אידישע עבירה זיין בשלימות, ווייל א איד טוט אן עבירה, עס טוט אים וויי, און ס'איז דא א טייטש אין תהלים, השם נגדך כל תאוותי, ואנחתי ממך לא נסתרה, זאגט דוד המלך אזוי, השם רבונו של עולם, נגדך כל תאוותי, מיינע תאוות איז קעגן דיין רצון. אבער איך בעט דיך אנחתי ממך לא נסתרה, די קרעכץ וואס איך האב ביי אן עבירה זאל אויך נישט זיין באהאלטן פאר דיר, קוק ווי עס טוט מיר וויי און ער געבט א קרעכץ ווען ער טוט א עבירה, טאקע קען זיך נישט עומד בנסיון זיין, אבער עס איז נישט בשלימות, עס טוט אים וויי. די גמרא זאגט עבר ושנה נעשה לו כהיתר, איז חס ושלום מען האלט שוין דארטן, איז זייער ביטער. אבער אז ס'טוט נאך וויי, דאמאלטס איז דא א טייטש און דער רבונו של עולם זאגט, ראה ראיתי את עני עמי אשר במצרים, כ'האב געזען די פלאג פון מיין פאלק, מיינט עס זענען עובדי עבודה זרה, אבער ידעתי את מכאוביו, זאגט דער רבונו של עולם, איך ווייס אז ס'טוט זיי וויי, די עבירה אפילו ער פאלט דורך, ער האט עס מיט א צער, מיט א ווייטאג, יעדער איינער מער איינער ווייניגער, אבער ווי דער רבי זישע זאגט, א גאנצע מלאך ווערט נישט באשאפן. נישט זאגן אין א בית מדרש, א הייליגע בית מדרש א גוזמא, היינט צופרי ביי שמונה עשרה, איך האב געוואוסט איך גיי רעדן דא, האב איך געטראכט איך וועל עפעס רעדן פון רבי זישע אויך, היינט איז מיר איינגעפאלן עפעס א מין רמז אויף דעם ווארט וואס איך האב יעצט געזאגט, דער רבי זישע האט געוואלט שטיל מאכן די שונאים, די מקטריגים וואס ווילן ארויסברענגען אידישע עבירות, האט ער געזאגט, א גאנצע מלאך איז נישט באשאפן געווארן, זאגט ביי שמונה עשרה, שובר אויבים. מען צוברעכט די אויבים די שונאים, און מכניע זדים, מיינט מען די וואס זענען מקטרג אויף אידישע קינדער, די ראשי תיבות אין די פיר ווערטער איז זישע. שובר אויבים מכניע זדים, זיין כח איז געווען צו ברעכן די כח המקטריגים און נאר אויפהייבן אידישע קינדער, דער אייבערשטער זאל העלפן זכות יגן עלינו כל ישראל, מען זאל זוכה זיין צו די גאולה שלימה במהרה בימינו אמן. בשם עיגון שליט"א מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי יעקב אלי' אונסדארפער שליט"א פאר די געוואלדיגע שיעור, ובכן נבקש מהקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר אני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן.